Prego, avanti prima voi. Prima le donne. No, prima voi che siete invitati in questa casa a venire. Così, Tu scusate, facciamo. Perdone, così. No, no. Sono come giù. A zoccola non sto. Eccomi! Nessuna zoccola, venire. Wow. Oh Marin, ci andiamo a prendere il marito della zoccola! Ma guarda il marito della zoccola, ma piglia le armi, ma ci... Vuoi girare No, no, piglia le armi. Chiamiamo marito e me. Voglio San Miguel, ma c'è pazzo. Quello, tu in asa sei. Sì, signore. Ah, ah, così. Tu nella cucina. E da sì, signore. Papà, noi la farina. La farina, io e te, rindo cesso. Rindo cesso. Oh, andiamoci. La macchia fa, la farina, stai in cesso. C'è fatta la zoccola. Cazzo, io tasso tu. Io, io, ci muovo. Vabbè, a te. Uno, tre. Tasso tu, qua. La farina, voglio qui. Bene, papà, bene. Ah, piglia la zoccola. E sono cavolo. Allora bravo, ti ammazza ma. 3, 2, 1. Oh, ma che cifra, vedi? Papà, ma che le sorte? Sembra zoccole.